Ers dyddiau mae Los Angeles ar dân. Mae'r fflamau wedi llyncu ceir, cartrefi, cymunedau a newyddion S4C yng nghanol y storm. Dyma hofrennydd arall yn bosgol dŵr i ni. This is crazy. There's a fire right outside our car. Rydyn ni'n siarad â phobl sydd wedi colli popeth. I had a nervous breakdown. I was, I'm crying, I'm like hurting, I'm in pain. I'm thinking, oh my gosh, everything, you just start thinking everything that's in there. Yn clywed gan Gymry, California sy'n poeni am y dyfodol wrth i danau gwyllt ddod yn fwy cyffredin. Mae jyst yn cymryd gymaint o ddar y ddinas, a dwi'n gwybod sut nawn ni'n neud o. Mae yna lot o bobl ddim efo cartrefi. Does am lle i neb fynd oherwydd mae'r rhan fwyaf o'r ddinas wedi cael ei ddinistrio. Ac yn gofyn beth achosodd y drychineb anferthol yma. Los Angeles, un o ddinasoedd mwyaf poblog ac enwoca'r byd. Ond heddi mae talpau mawr ohoni wedi diflannu'n llwyr ar ôl i danau dinistriol losgi popeth yn ei ffordd. Dydd Mawrth, Ionawr y 7 oedd hi pan gydiodd y fflamau cynta. Ers hynny, mae degau o bobl wedi marw, degau o filoedd o erwe wedi llosgi'n ilw, a miloedd o adeiladau wedi dinistrio'n llwyr. Mae'n anodd credu'r difrod mewn sawl rhan o'r ddinas ac anferthedd y trychineb yn amhosib i amgyffred. Wrth i mi hedfan i California, Dwi'n gallu teimlo'r fflama, dwi'n gallu gweld y fflama. roedd y newyddiadur wraig Maxine Hughes sy'n byw yn America yn Los Angeles i newyddion S4C. Yn gwylio'r gwasanaeth tân yn ymladd yn ofer yn erbyn fflamau enfawr. Dyma hofrennydd arall yn bosgol dŵr i ni. Mae'n digwydd bob 2 funud rwan. Ers i fi sefyll yma, mae'r sefyllfa wedi gweithygu. Mae gwasanaethau yn gweithio ac yn gweithio i trio cael y tân yma o dan reolau, ond chi'n gallu gweld y fflamau yma. Maen nhw'n dod i fyny nes at hynny. Dwi'n sefyll tu ôl tŷ yn y Palisades. Dwi ddim yn meddwl bydd y tŷ yma dal yn sefyll mewn ail-adeiladu. Colli'r frwydr hon nath yr hofrenyddion a'r diffoddwyr a'r cartre yma fel dros 12,000 o adeiladau eraill yn mynd gyda'r fflamau. Gyda'r tir yn sych grimp a'r gwynt yn gryf, mae yna danau'n dal i losgi ers dyddiau ar draws y ddinas anferth hon. Wrth grwydro drwy'r ardaloedd sydd wedi heffeithio, rydyn ni'n cwrdd â phobl sydd wedi colli popeth. Look, the washer. It's the washer and dryer. Mae Daisy Suarez a'i mab Henry ymhlith y miloedd nath ddianc o'i tai cyn dychwelyd i ddim. Gyda'r fflamau'n agosau, fe adawon hwy cartre gyda gweddill y teulu am hanner awr wedi 1 y bore. We just left and we thought, maybe the fire would get closed, maybe there would be a little bit of damage to the house. I didn't think the house was going to completely be destroyed. You just don't think about those things. Yn rhyfeddol, mae'r addurniadau Nadolig yma'n rhai o'r pryn bethau i oroesi. Bod y tŷ wedi diflannu, mae Daisy a'i gŵr yn dal i orfod talu'r morges a threthu, a sioc y golled yn ergyd enfawr. I had a nervous breakdown. I was, I'm crying, I'm like hurting, I'm in pain. I'm thinking, oh my gosh, everything, you just start thinking everything that's in there, everything that it costs to have this place, everything that we have to go through to just have it. And knowing that you don't have a place, and my kids thinking that they're going to come home the next day. They woke up and they're like, when are we going to go home? When can I come in and get my toy, And Henry was asking about his, a new toy that was very precious to him that he got during the holidays. And I said, well, I don't think it's there. I think the house burned.
And he said, why you didn't bring it? And I said, because we could only bring important items. And he said, well, that was very important to me. You should have brought it. You know, and that pretty much like broke my heart it's just like, it's just kind of reality hit. Gyda'r cartre'n deilchion, mi fydd bywyd y teulu yma fel miloedd o bobl eraill ar chwal am fusoedd os nad blynyddoedd I ddod. Mewn anialwch o anobeth, mae yna ambell stori sy'n codi calon. Ers dyddiau mae oriau y ci wedi bod ar goll yn yr adfeilion. Awesome, man. Oh, honey! Oh, honey! Yeah. Oh, my Wow. God! You're alive! Oh, honey! Oh, wow! Wow! Ond yn wirthiol, mae'n saff. Ac I Casey Colvin, mae'r aduniad gyda gorio yn rheswm dathlu. Let's go. This is a happy ending. God bless you. I love you. Is this your house here, sir? Huh? Your house next door. Everything we own is destroyed. All I wanted was my dog back. This is my home. That's my car. Nothing matters in life except the people you love. It can all burn to the ground. Let's go. Let's go. I love you all. Yn fyd enwog fel cartre Hollywood a sêr byd y ffilmiau, mae LA yn denu nifer o Gymry hefyd. Fi wedi bod yma am 30 mlynedd, erioed wedi gweld unrhyw beth fel yna. O Gaerffili'n wreiddiol, mae Lynwen Hughes Boatman yn byw yma ers 3 degawd. Only ones going in is going to be press with valid credentials. Bod yr awdurdodau'n atal pobl rhag mynd I mewn i'r ardal yma, gyda Maxine yn newyddiadur'r wraig ac yn gwmni iddi, mae Lynwen yn cael dychwelyd i'w stryd. Oh, mae hwnna'n neud I fi grio. We love you, beautiful ail-adeiladu. Chos dwi ddim fagod. Ar ôl cael rhybydd gan ei ffrind, fe nath I weld y fflamau o ffenest y tŷ cyn gadael ar frys. Yr holl awyr yn goch. So, o'n i'n gwybod, o'n i'n gallu gweld pa mor hedfros oedd o. O pethau'n mynd I fynd yn waith. So nes I hafel yn y passport, yn green card, arian, pethau stupid. Box o... Pethau bwysig? Ie, box o luniau, a just gadael. A dyna cwbl sy'n gyda ti wan. Cwbl sy'n gen. Passport, green card a box o fydd e. Mae rhai tai yma wedi dinistrio'n llwyr, ond mae Lynwen yn lwcus. Dyna'n hi. Mae'n sefyll. Mae'r goeden arbennig yn sefyll o hyd. Mae'n iawn. Sut ti'n teimlo? Fi'n ddiolchgar, ond fi'n teimlo mor trist I bobl eraill sy'n wedi colli tai. Fi'n trist I ail-adeiladu. Mae ysgol a merch fi Rhiannon wedi mynd I wedi llosgi. Mae'r post office, mae'r restaurants, mae popeth wedi mynd. Mae'r cymuned wedi cael ei dinistrio. Yn hollol. Ond mae tŷ fi'n sefyll. So fi'n falch iawn. Falch iawn. Fi'n falch I bobl sy'n byw fan hyn. Ochr yma'r stryd. Yn lwcus iawn. Oh. Ond ti ddim yn gwybod eto os I di ddod nôl fan hyn am fusoedd falle? Na, achos does dim pwer, does dim nwy, mae'r dŵr llawn llwch. So, maen nhw'n gweud... Dwi ddim yn saff I fyw yma am fusoedd? Na, dim o gwbl. Na, fydd e ddim. Ers amser mae gwyddonwyr wedi rhybuddio bod ein planed ni'n cynhesu.
Ac mae yna drafod y dyfodol hefyd ar effaith y bydd hyn wedi gael ar ecoleg Awstralia. Dros y blynyddoedd diwethaf, ni wedi gweld tanau gwyllt mewn sawl gwlad a chyfandir. 5 mlynedd yn ôl, mi ro'n i yn Awstralia gyda Newyddion S4C yn gohebu ar danau gwair enfawr yno nath ladd 33 o bobl. Felly mae digwyddiadau fel hyn yn digwydd yn amlach. A'r ffigurau diweddara yn awgrymu bod y byd yn cynhesu'n gynt nag yr oedd gwyddonwyr wedi ddarogan. Yn 2023 roedd yn camerau ar Ynys Roads. Fe nath miloedd o bobl adael I gwyliau yng Ngwlad Groeg oherwydd tanau gwyllt yno ac mewn nifer o wledydd eraill ger Môr y Canoldir. Felly ai newid hinsawdd sy'n gyfrifol? Yn ôl arbenigwyr, cyfuniad o sychder a gwyntoedd cryf sydd wedi golygu bod y tanau wedi lledaenu mor ffyrnig a newid hinsawdd yn addasu'r amodau, yn gwneud trychinebau fel hyn yn fwy tebygol. Mae yna ymchwil gan Lywodraeth America hefyd yn cysylltu newid hinsawdd gyda thanau gwyllt yma yng Ngorllewin y wlad. Mae'r dystiolaeth yn glir a mae yna waith soffistigedig gwyddonol sy'n gallu cael sydd wedi cael ei wneud I edrych ar y cysylltiad rhwng newid hinsawdd ac cyfnodau o dywydd eithafol. Gyda pob gradd o gynhesrwydd ni'n gweld, mae yna fwy o dywydd eithafol yn debygol o ddigwydd a rheini'n debygol o ddigwydd yn fwy dwys hefyd ac yn fwy difrifol. Sigaret heb I diffodd, ceblau trydan wedi torri, mellten ar dir sych, neu dan bwriadol gan berson esgeulus. Mae sawl achos posib i'r tanau enfawr yma yng Nghaliffornia. Ond beth bynnag gynodd y fflamau cyntaf, mae arbenigwyr yn dweud I dywydd eithafol oherwydd newid hinsawdd greu yr amodau perffeth i'r tanau ledaenu. 2 flynedd yn ôl yng Nghaliffornia fe gaethon nhw eiaf gwlyb iawn. Eleni, mae'r gaeaf wedi bod yn sych dros ben, prin iawn yw'r glaw wedi bod, a mae hynny wedi golygu bod llystyfiant wedi ffynnu 2 flynedd yn ôl. Nawr, mae'r llystyfiant yna wedi sychu, mae yna amodau crasboeth, digon o danwydd I gael, sy'n golygu bod y tanau yma wedi gallu cael ei sbarduno yn waith na'r arfer. Mae'n bosib mai natur oedd ar fai am y dinistyr. Ond mae pobl hefyd wedi ceisio manteisio ar yr argyfwng. If you want to take and go ahead and take advantage of people who are tragically suffered enormous losses in this county, the District Attorney's Office, working with law enforcement, will make sure you are arrested, you are prosecuted, and you are maximally punished. Mae'r awdurdodau wedi cyhoeddi cyrffiw mewn ardaloedd penodol ar ôl I rai pobl gael I dal yn pori drwy'r gweddillion gan ddwyn unrhyw beth gwerthfawr nath oroesi'r fflamau. Ond pan fod trychineb yn taro, mae'r gorau o gymunedau hefyd yn dod i'r amlwg. O fewn ychydig oriau o alw am wirfoddolwyr, fe ddath 500 o bobl I helpu yn y ganolfan gymorth yma. Many families that lost everything, including their jobs. So it was a quick response. I'm really amazed. Despite all the things that are happening, the response was really quick. There is a lot of solidarity within the community. You could feel the love. You could feel the response. Everybody's collaborating. Everybody's showing up with donations, volunteering time. And we're here like early in the morning since like 6, 7 until late 8:30. Mae dros 150 o filoedd o bobl wedi gorfod gadael I cartrefi drwy'r ddinas. A thra bod tanau'n dal I losgi, mae yna wirfoddolwyr hefyd yn helpu I glirio hewlydd a thorri coed. We have crews that are going out on the streets, the firefighters that are focusing on the fires, but there is a lot more in the streets that needs to be cleaned up. Mewn bar yn Hollywood, dyma Gymro yn estyn llaw. O Gapel Curig yn wreiddiol, mae Rhinallt Williams yn byw yma ers 13 o flynyddoedd. Ar ôl bod yng nghau am wythnos, mae'r bar nawr wedi ail-agor ac yn derbyn rhoddion fydd yn cael ei dosbarthu I bobl sydd wedi gorfod gadael cartre.
Ac o'n i'n meddwl os dyn ni yma'n chwarae cerddoriaeth ac yn gwerthu yn y bar pan o'n i'n just dweud area bach i bobl ddod â donations i fewn, bobl Hollywood yma felly. Mae bobl yn chwilio o hyd am lle fydd i dropio pethau off, wedyn jyst yn haws i bobl sydd yn Hollywood, wedyn ar ôl heno ma nawn ni ddreifio fo drosodd i'r Dream Centre. Sef y Lysen, ie? Lysen, ie. Felly pa fath o stwff mae pobl wedi bod yn dod yma? Wel, mae papur cegin yma'n hyn, mae dŵr, sgidiau, bwyd sych, dillad, pethau babi, pethau... Pethau fel, ni'n hofio tins a bwyd cereal bars, mae pobl... Ie, dyna mae'n pobl eisiau. Mae nhw'n gofyn, o'n i'n gweld ar be'r wefan y Dream Centre, o'n gofyn beth o eisiau. So dyna ni'n hysbysu ar yn Instagram ni be maen nhw'n rydach am. So non-perishables a bwyd sych ydy pethau pwysig. Studios bach. Ac bod Los Angeles yn gartre i filiynau, mae Rhinallt yn dweud bod yna galon fawr gan I ddinas fabwysiedig. Pan mae yna pethau mawr yn digwydd yn y wlad yma, mae bobl yn dod efo'i gilydd yn ymwneud â dyn. Ni'n meddwl bod o'n ddinas mor fawr. Mae yna gymaint o bobl wedi bod allan yn helpu gilydd. Mae o leia 25 o bobl wedi marw yn y tanau sy'n dal I losgi. Wrth I filoedd ddod I delerau a cholli popeth, mae yna bethau ymarferol hefyd i'w datrys. The magnitude of the devastation is just, it's hard to comprehend and understand, but it also means you have to move really quickly on getting accommodation, insurance claims, all that process, you just have to get rolling. So, to be honest, I haven't had a lot of time to think about the house. Mae rhai gan gynnwys y darpar arlywydd Trump wedi beirniadu'r gwasanaethau brys yng California am fod yn araf yn ymateb i'r tanau. Ond yn ôl eraill, fe nath natur y drychineb olygu tasg anodd os nad amhosib. Initially, the wind on Tuesday evening was blowing south and east, so it was well away. During the course of the night, the wind changed and blew this way. It literally was picking up embers and blowing them 6 miles this way. And so, you could have had 10,000 firemen across Altadena, and it's probably highly unlikely that they're saving a heck of a lot of houses. It was just dramatic. Mae Gwasanaeth Tân California yn dweud I 60 milltir sgwâr o dir losgi yn ilw, a bod dros 12,000 o adeiladau wedi dinistrio neu difrodi. A rhai o Gymry California nawr yn poeni be ddaw nesa. Mae jyst yn cymryd gymaint o ddar y ddinas, a dwi'n gwybod sut nawn ni'n neud o. Mae yna lot o bobl ddim efo cartrefi. Does am lle I neb fynd, oherwydd mae'r rhan fwyaf o'r ddinas wedi cael ei ddinistrio. Dwi'n gwybod. Gwerthu tai yn Los Angeles yw gwaith Lynwen Hughes Boatman. Gyda'r tanau wedi llyncu miloedd o gartrefi, mae'n erfyn am ragor o gymorth. Ydych chi'n cael digon o gefnogaeth, digon o help? Fi ddim yn gwybod ar hyn o fyd pa help fi angen, na le I gael yr help. Mae'r awdurdodau yn siarad, ond dyn nhw ddim wedi rhoi lot o wybodaeth I ni. Ydy hynny'n rhwystredig? Ydy. Achos mae angen fi mewn lle bod fi'n iawn, ond mae lot o ffrindiau fi, lot o pobl arall, clients fi, ddim. Mae angen help nawr, ond dyn ni ddim yn gwybod lle I fynd I gael yr help. Roedd hi wedi gobeithio ymddeol a mynd yn ôl I Gymru I fyw cyn hir. Ond mae'r tân wedi rhoi stop ar y cynlluniau, am y tro o leia. O'n i'n bwriadu dod adre diwedd y flwyddyn, ffeindio rhywle I fyw a bod nôl yng Nghymru. Mae'n nghalon I byth wedi gadael Cymru. Ond nawr os oes angen gwneud pethau i'r tŷ neu helpu yn y gymuned, fyddai'n gorfod wneud hynny. Wrth I mi adael LA, mae'r gwaith glanhau yn dechrau, ond mae'r argyfwng yn parhau.
Wythnos nesaf, mi fydd 'na arlywydd newydd yn y tŷ gwyn. Mae Donald Trump wedi troi cefn ar gytundebau amgylcheddol rhyngwladol yn y gorffennol. Myni mae pobl Los Angeles y byddan nhw'n codi o'r lludw. Ond wrth i'r blaned boethi, mae 'na rybuddion y gallai trychinebau fel hyn ddod yn fwy a mwy cyffredin ar draws y byd.